Ang debosyon sa Mahal na Ina, Nuestra Señora de Salvacion, originally po ay nagsimula sa Palermo, Sicily, Italia, noong 1722. So alam po ninyo, hindi po pangalan niya sa Señor de Salvacion. Ang pangalan po niya doon sa Palermo, Italy ay Madonna del Lume. Nagsimula sa isang misyonaryo na Jesuita. Ang pangalan ng misyonaryo nito ay si Don Antonio Genovese, isang masigasig at banal na misyonero doon po sa isla ng Sicily. Ang kanyang pagmimisyon, ang naging estilo niya, magdadala siya ng imahe ng crucifix. Pero sabi niya, gusto rin niya magdala ng imahe ng Mahal na Ina. Pero di niya alam kung anong klaseng imahe at kung anong titulo. Kaya sinangguni niya sa isang banal na babae na kilala din na pinapakitaan ng Mahal na Birhen. So, tinanong niya ni Father Genovese na pwede bang tanungin mo ang Mahal na Ina kung anong imahen at pangalan na gusto niyang dalhin ko habang ako nag-mission sa lugar na ito. Isang misa, bago magkomunyon, ay nagpakita yung Mahal na Birhen, nagkaroon ng ecstasy, yung pious woman. At nagpakita ang Mahal na Birhen. Ang sabi ng Mahal na Birhen, gusto niyang makilala sa pangalan ng Madonna del Lume, no? Ina ng Kaliwanagan. At yun na nga po, kung anong nakita, sabi ng Mahal na Birhen, anong nakita mo, ito yung ipinta mo sa tela. At yun na nga po nangyari, na ipinta sa tela, pero alam po ninyo, dalawang beses na pininta kasi yung una rineject kasi hindi faithful sa gusto ng Mahal na Birhen yung pinakita sa visionary. So, nung yung ikalawa po, na-approve na, at ito na po yung nakikita rin po ninyo, malapit na malapit yung nakikita po ninyong imahen sa Cainta, Rizal, sa dambana ng Ina ng Kaliwanagan. So, 1722, dumating sa Pilipinas sa pamamaraan ng mga misyonerong Jesuita. 1727, 5 years lang, nakarating na sa Pilipinas. Nakarating sa Bicol noong 1776. 1776, ang puruan, ang tawag sa kanyang ay Kagnipa. Dahil daw maraming nipa dito. Ito po ay parte, bisita ng buhi. Under po ito ng mga Franciscanong misyonaryo. Noong panahon na iyon, may isang tenant ng pangalan si Mariano da Cuba. At nung lininis niya yung pag-aari na lupain ni Don Silverio Arcilla, puto niya yung isang kahoy doon na kalpe. At napagmasdan niya ilang araw na hindi namamatay yung kahoy. Kahit putol na siya. At rineport niya ito sa may-ari, si Don Silverio. At si Don Silverio, sinangguni naman niya ito sa kanyang parish priest sa buhi. At ang pangalan noon ng parish priest niya ay si Padre Manuel Turalba. At ang advice sa kanya, gumawa ka ng imahen dyan ng mga santo kasi yung kahoy milagroso. At yun din nga pong ginawa at inutos niya sa isang sculptor ng pangalan, sabi sa tradisyon ay si Bagakumba. At 3 imahen po ang nagawa doon. At isa doon po si San Antonio de Padua. Ang pangalawa po ay si Nuestra Señora de Soledad. At ang pangatlo po si Nuestra Señora de Salvacion. Ngayon po, yung dalawa po na andoon sa buhi. Buhi Camarines Sur. At ito naman po, si Nuestra Señora de Salvacion ay ibinigay po sa puruan. At alam po na naman natin kung bakit kaligtasan kasi si Jesus na anak niya ang manliligtas. Ina siya ng nagliligtas sa atin. At by experience din and tradition, yung mga tao, maraming karanasan na pag tumatawag sila sa Mahal na Birhen, sila ay nagmamakaawa na iligtas sila siguro sa bagyo, paglubog sa dagat, o sa mga noong panahon, yung pagsalakay ng mga pirata. Kasi yung huruan na sa may dagat, yung Albay sa may dagat, very prone sa pagsalakay ng mga pirata. At yung mga tao ay magdarasal, tatawag sa Mahal na Birhen, iligtas mo kami. At dahil din doon, tinawag na siya sa titulo na Nuestra Señora de Salvacion.
Base sa obra ni Mr. Abdon Balde, ang istorya, Kanwalong Milagro ni Nuestra Señora de Salvacion, Horoan, a Bicol musical. Iniimbitaran ang gabos na magdalan para sa 2nd District, May 10, 6 p.m. Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City. Para sa 1st District audience naman sa May 17, 6 p.m. Bicol University, Tabaco Campus, Tabaco City. As in para sa 3rd District, May 24, 6 p.m. sa Ligao City Gymnasium, Ligao City. Mababakal ang mga tickets sa mga opisina kan parokya sa Vita Catholica Bookstore, Figaro, sa mga Marian exhibits sa Ayala Malls as in SM City Legazpi. Sa pagmakal nindo ticket, makakatabang na kamo sa pagtukdo ng Essential Pilgrim Facilities sa Horoan sa pag-andam sa 250th anniversary sa 2026 kan debosyon niyato kay Ina Nuestra Señora de Salvacion. Para sa mga detalles, i-follow ang Horoan Church sa Facebook o magdangog sa Radyo Veritas Legazpi as in magdala sa Veritas TV, DCTV Channel 2 as in sa 94.7 Spirit FM Legazpi. Madya, magdalan kan Horoan, a Bicol musical. Huwag sa lawat, huwag sa basot, kung maalang kagkatipunan. O salud, Tarisos dia, qui celi de sostium, bella premunt hostilia, darubor per auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa man mga kaiwal, sa ngaran ni na Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mao asin salamat sa imo saggod paman.
Amanya mo na yaong sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabot, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara, mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O O Isus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Anenot tamamundo na misteri ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Hitchemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan Gumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera.
Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Amanya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Sa mong kakanon sa aral daw itaw mo sa muya, ngunyam patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay, ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo ng aipukan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon, sarwal daw, itao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumao sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipo kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo ang pagpasta ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Amanya mo na yaong ka sa langit, pabanaloon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ang unyan. Asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain o tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na ngaipo kan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahonan ngaran mo. Mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaw na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainutunot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasala, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo nangayipukan sa imong pagkahirap. Tara Santa Maria, ang Rayna, inaning pagkahirap, tara kabuhayan na sing kamisan, ikang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin iba. Ika ang pinagagaghan niya mo na mga pinagbabakwasin na nangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surong niya mo, lilinya kami kan mga matamong mahirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami, Santa Ina ng Diyos. Tanganing papagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O O Diyos, ang sa imong bugtong na akihulikan sa imong pagkanitaw, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ng balos na iyang buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurup-hurup niya mo kan mga misteryo kang kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sendan mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan, huli man sana keso Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaranin Ama, Aki, Pati, ng Espiritu Santo. Amen.
sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Base sa obra ni Mr. Abdon Balde, ang istorya, Kanwalong Milagro ni Nuestra Señora de Salvacion, Horoan, a Bicol musical. Iniimbitaran ang gabos na magdalan para sa 2nd District, May 10, 6 p.m. Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City. Para sa 1st District audience naman sa May 17, 6 p.m. Bicol University, Tabaco Campus, Tabaco City. Asin para sa 3rd District, May 24, 6 p.m. sa Ligao City Gymnasium, Ligao City. Mababakal ang mga tickets sa mga opisina kan parokya sa Vita Católica Bookstore, Figaro, sa mga Marian exhibits sa Ayala Malls as in SM City Legazpi. Sa pagmakal nindo ticket, makakatabang na kamo sa pagtukdo ng Essential Pilgrim Facilities sa Horoan sa pag-andam sa 250th anniversary sa 2026 kan debosyon niyato kay Ina Nuestra Señora de Salvacion. Para sa mga detalyes, i-follow ang Horoan Church sa Facebook o magdangog sa Radyo Veritas Legazpi asin magdala sa Veritas TV, DCTV Channel 2 asin sa 94.7 Spirit FM Legazpi. Madya, magdalan kan Horoan, a Bicol musical. Sa basod harok sa lawat, suwag sa basod kung maalang kagkagtipunan. Petition Mass for speedy recovery of
Noel Alberto Peñafiel, asin siya Angeli Gonzales, asin para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Nahubito asin Aquilina, Juanita asin Fidel, Norberto asin Beatriz, Felipe asin sa kalag ni Nilia asin Minio. Matindog po kita gabos. Umaunan kagurangan, mag-awit sa kaugman, patanugon ng gitara, hayupon niya to ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa, huli tapinagihan, sa tuyang mga pasan, kan kita nasa Ehipto, sa irarong kan kadigluman. Umaunan kagurangan, mag-awit sa kauman, patanugon ang gitara, hayupon niya to ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pagsumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay, dadaing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay ang buod. Inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalabatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit doon, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw, Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, inapod mo si San Matias na makihiras sa misyon kan mga apostoles. Huli kan sa iyang pagtabang asin pamibi, maugma kaming mag-ako kan mga balaog nin sa imong pagkamuot, asin magkanigo kaming makasaro sa imong mga pinili. Inihinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw puan ka, boss.
Enot na babasahon, pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles, pakalihis ni nagkapirang aldaw, nagtiripon ng mga 120 paratubod, nagtindog si Pedro sa kanagtaram, mga tugang, dapat mautob ang nasa kasuratan na sinabi kan Espiritu Santo sa paagi ni David, dapit ki Judas na iyo ang giya kan mga nagdakop ki Jesus. Si Judas dating kaibahan sa grupo mi, asin kaibami sa paglingkod. Huli na nasusurat sa libro kan mga salmo, mapabayaan lugod, an sa iyang iniirukan, mayo lugod nin mag-irok dyan. Nasusurat pa man, kuahon lugod nin iba, an sa iyang katungdan. Huli kay ni, kay puhan igwanin sarong makaayon, samo bilang saksi, sa pagkabuhay liwat, kan kagurangnan na si Jesus. Kay puhan saro sa mga kairiban niya mo, kan an kagurangnan na si Jesus naglingkod, kay bami poon kan binunyagan, siya ni Juan, sagod kang oras na isinakat siya sa langit. Nagpili sinda nin duwang lalaki, si Jose na inaapod, Barsabas, inaapod man siyang Husto, saka si Matias, dangan namibi sinda sa kagurangnan, aramo na nasa puso kang gabos na tawo, kaya tukduan sa mo, kung si Isay ang duwang ini na pinili mo na masalihid sa paglingkod, asin sa pagkaapostol na binayaan ni Judas, tanganing magduman sa lugar na angay sa iya. Dangan gripahan, ninda ang duwang ngaran, na pagpilian, ang ngaran ni Matias, napili, kaya siya idinagdag sa unsing apostol. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, tatauan siya nin kagurangnan, nin sidi, kay ba kan mga namamayo kan sa indang banuaan. Ulitin po niya to. Tataawan siya nin kagurangnan nin sidi, kay ba kan namamayo kan sa indang banuaan. Umawon ang kagurangnan, kamong mga surgoon nin kagurangnan. Umawon nindoan sa iyang ngaran. Umawon ang ngaran nin kagurangnan, ngunyan asin sagkod paman simbag po. Tatawan siya nin kagurangnan nin sidi, kay ba ka namamayo kan sa indang banuaan. Puon sa sirangan sagkod sa sulnupan, pagumawon ang ngaran nin kagurangnan, halangkaw sa gabos na nasyon, an kagurangnan halangkaw sa kalangitan, an sa iyang kamurawayan, simbag po. Tatawan siya nin kagurangnanin siring. Kay ba kan mga namamayo kan sa indang banuaan. Sisay an makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, nag-eerok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin sa daga, simbag po. Nin kagurangnan nin sidi, kay ba kan mga namamayo kan sa indang banuaan.
Hali sa alpog, binabangon niya ang dukha. Hali sa basurahan, binabangon niya ang mga daing sukat. Tanganing patukawon, kaibakan mga prinsipe kan sa iyang banwaan, simbag po. Tatawan siya nin kagurang na nin sidi, kaibakan mga namamayo kan sa indang banwaan. Matindog po ang kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa emos. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Namumutan ko kamo siring kan pagkamuot sako kan ama ko. Magdanay kamo sa pagkamuot ko. Kung kinukuyog nindo an sakong mga tugon, magdadanay kamo sa pagkamuot ko, siring na kinukuyog ko an mga tugon kan sakong ama, asin nagdadanay ako sa iyang pagkamuot. Sinasabi ko sa indo an mga bagay na ini, tanganing mapas sa indo an kaugmahan ko, asin magsupay an sa indong kaugmahan. An tugon ko, iyo ini, magkaminuotan kamo, arog kan pagkamuot ko sa indo. Mayo nin pagkamuot na mas dakula pa kesa sa pagkamuot nin sarong tao na minadusay kan sa iyang buhay para sa mga katuod niya. Mga katuod ko kamo kung gibuhon nindo an mga ipinagbubuot ko sa indo. Dahil ko na kamo aapodon ng mga surgoon, hulitaan surgoon dai nakakaaram, kan ginigibo kan sa iyang kagurangnan. Aapodon ko kamong mga katuod. Hulitas sinabi ko sa indo, an gabos kong nadangog sa sakong ama. Bako kamo ang nagpili sako. Ako ang nagpili asi nagsugo sa indo, na maglakaw sa kamamunga kamo, patin magdanay an bunga nindong iyan. Huli ka ini, itatao sa indo kan ama, an ano manahagado nindo sa iya sa ngaran ko. Kaya ang tugon ko sa indo iyo ini, magkaminootan kamo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Sa liwat mga tugang Diyos, marhay na aga sa saindo gabos. Ngunyan na aldaw sa tuyang siniselebrar ang pagkamartir ni San Matias Apostol. Si isay mga tugang si San Matias. Ini mga tugang ang nadangog niyato sa enot na pagbasa ngunyan sa gibo kan mga apostoles. An 11 apostoles nagtiripon, kaiba an iba pang mga disipulos, asin nagdesisyon na magpili sinda nin kasalihid ni Judas Iscariote na nagpasaluib sa satuyang kagurangnan. Pakatapos kaining maghugot kan sa iyang buhay. Ansa sa minamawot kan mga apostoles,
iyo naan sa indang pipilio naging saksi kan pagkabuhay liwat di Yesu Kristo. Hulitaan sa iyang magiging katungdan, iyo ang maging pusog na saksi para sa kagurangnan na minahali sa iyang personal na eksperyensya as ininibako gikan sa mga istorya kan iba. Dahil pwedeng akoon ang sawang tao na maging apostol kung ang pagkamidbid niya sa kagurangnan bakong personal, kundi nakabase sana sa iyang nadangog sa ibang tao. Iniyan gustong ipasabot ni Pedro kan sa iyang sabihon sa enot na pagbasa ngunya, nahuli ka ini, kaipuhan igwanin sarong makakaayon sa mo bilang saksi sa pagkabuhay liwat kan kagurangnan na si Jesus. Kaipuhan saro siya sa mga kairiban niya mo kan an kagurangnan naglilibot kaiba kami puon kan bunyagan siya ni Juan. Sagkod kan oras na siya isinakat sa kalangitan. Si Matias, mga tugang, gayod sa mga kadakol na nagsunod kay Kristo. Totoo, dahil man siya napili kan enot na maging apostol, alagad ngunyan, natawan siya nin pagkakataon na maging taga pagbalangibog kan marahay na bareta. Mga tugang kitaman, mga apostoles sa sindisipulos kan kagurangnan. Kitaman, mga pinili tanganing maging saksi kan sa iyang pagkamuot, kan mga balores, kan sa iyang mga katukdoan na yaon sa Ebanghelyo. Totoo, dahil man kita nagkaigwanin pagkakataon na mahiling personalmente ang naging buhay kan sa tuyang Diyos na nanitawo, digdi sa ibabaw nindaga. Alagad, sa satuyang buhay, padagos niya tong namamatean, an sa iyang pagkamuot, asin pagkaherak. An sa iyang dakulang pagkamuot, minasupay, sa pagkamuot na sa iyang namamatean, o namatean hali sa iyang ama. Asin ini ang minaabot niya na sa tuyang gibuhon sa lambang saro. Tangani na kita tunay na makapagsaksi sa iyang ngaran. Sa Ebanghelyo ngunyan, sinadul kita kan kagurangnan na magkaminurootan. Ang pagkamuot na dapat na ihiras niya to sa lambang saro. Siring kan pagkamuot na sa iyang itinao. Magkaminurootan ka mo, siring na ako namuot sa indo. Asin digdimat mga tugang mahihiling. Kung kita mga tunay na disipulo, o apostol kan kagurangnan. Kung ginigibon niya to an sa iyang kabutan. Kung sinusunod niya to an sa iyang mga tugon. Kita nagiging saksi kan sa iyang pagkamuot sa bilog na kinaaban. Siring ki Matias, asin sa iba pang mga apostoles, asin disipulos na nagsaksi kay Jesus nin pusog asin idinusay an sa indang buhay para sa pagpapalakop kan Ebanghelyo nin pagkamuot. Lugod kita man magibunyato an katungdan na ini na maging mga instrumento kan pagbalangibog kan Ebanghelyo nin pagkamuot sa kinaban. Sa pagkamuot na iyan, girumdumon niya to,
na pinatawad an satuyang mga kasalan. Na sa pagkamuot na iyan, idinusay ni Jesus an sa iyang buhay sa krus. Tanganing mag-ako kita nin kapatawaran. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa langit non na Ama na nagtao sa to kisan Matias. Tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa iya na danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod. An satuyang simbag, kagurangnan pakiakoa an samong pamibi. An bilog na banwaan nin Diyos, an Santo Papa, mga obispo asin mga kapadian, tanganing itaon nin Diyos an liwanag, an kusog asin an isog, sa pamamahala kan bilog na simbahan nin Diyos, sa tahaw kan mga kasakitan asin pagtios, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan pakiakoa an samuyang pamibi. An mga naglilingkod sa komunidad, asin mga organisasyon, tanganing an karahayan kan lambang nangangaipo magin sa indang inspirasyon asin kamautan ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan pakiakoan sa muyang pamibi. An mga nagihelang, mga dukha, mga nagtitios asin nabibilanggo, tanganing sindadanay na mabasog kan biyaya asin pagkaherak nin Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan pakiakoan sa muyang pamibi. Para sa satuyang mga tugang na napasala sa saindang pagtubod, tanganing magkaigwasin danin liwanag asin makabalik sa satuyang pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan pakiakoan sa muyang pamibi. Sa mga hobenes, tanganing sinda, siring kisan Matias, maging dayupot sa paglingkod sa Diyos, asin magin aarugan nin karahayan ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan pakiakoan sa muyang pamibi. Kitagabos na nagkatiripon sa banal na sakripisyo nin kagurangnan, tanganing kita magkasararo sa pagtubod, asin mamate antaan pagkamuot nin kagurangnan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan pakiakoan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa samong pagselebrar kan kapiestahan ni San Matias, huli kan sa iyang kabanalan asin marahay na halimbawa, lumaad lugod ang samuyang pagtubod, magliputok ang samuyang pagkamuot, asin sumarig ang samuyang paglaom, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inumaw ka kagurahanan, Diyos ning gabos na dinalang. Hulita sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay, na itinudulot mi sa imo, bunga kandaga, asing kan gibo kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pag-umawon ng Diyos sa God paman.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugodin kagurang nanatang sa imong makamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya tuasin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan ako ang mga dulot din sa imong simbahan sa kagalangan ni San Matias, asin huli kaining Eukaristiya, kumusog kami sa kabagsikan nin sa imong biyaya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurang magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin binsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtao nin mga langit non nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan na sinsagkod paman, kaibakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singirari, pagpasalamat sa imo. Tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo.
Uli sa iya asin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kaburawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kung katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinasa kong kalag maumayan. Jesus na kagurangan, kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog na hawak, asin kalag. Jesus na kagurangan, sa krus buhay mo idinusay, ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay. 不为那大应可撒果然， Kagurangnan bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinasa kong kalag maumayan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. An katuninongan
binaag para sa mo kabos. Ikaw narak na banal, itino sa mo kabos, inumunin buhay. Itino sa mo kabos, inumunin buhay. Mamibi kita. Kagurangnan pinano mo nin buhay an sa imong banwaan nin langit no nabiyaya. Sa tabang asin pamibi ni San Matias, magkanigo mong akuon kami kaibahan nin mga santos sa liwanag na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Matias Apostol. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalandin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya